people say it's all about good. This your boy, Godson Gospel, AKA Young Z Official. And I always go by the name Captain. Welcome back to Street Talks. So today, Today, e get one matter wey we wan settle now. Guys, see, you borrow person 100K, him talk say him go pay you back in the next 2 days. Now the 2 days don pass now, he no wan pay you. After all wuruwuru wuruwuru, he no gree pay you. And after all the settlement, they say him go pay you 50K. And as he wan send you the 50K, he mistakenly send 500K. If na you, wetin you go do? We go leave the matter for 2 weeks now. Eh? After 2 weeks, we enter the matter. Come know whether I go balance am or I no go balance. You no go pay. So make we enter street, know people's opinion. Na my opinion I just drop now. You drop your own. If na me, I go still get back to you. If na me, I go give o. I no dey go church. I no dey go church. I wan just check them. You tell the person to return the money back now. If na you, you return am. Yes, now. Why won't I return the money? You go return the, you go take 50K, abi you go take the complete 100K? You take your Your full money now. Your full money now. But that's not the agreement now. But you mistakenly send complete money to me. You more than the money, abi? Yes. So I will even take my money and return the balance to you. POS balance, man. No be God punish you. Na God punish you. Give you 1 naira. If na me, I go collect, I no go give you 1 naira. You no go give me any money. I no go give you anything. What's the problem now? It's for me now. Eh? Huh? As he mistake send the 50K for me to the, he wan send 50K for me. 500. 500K. He don lose the money. He don lose the money now. Abi you no go balance am? Ah, I go balance that kind money now. I collect the money o, put am for pocket o. But the one wey you see na the one wey you collect o. I collect the money wey you give, that one wey you give me. I collect am put for my pocket o. But they go, they wait for the other one. Glory be to God, because I dey find am go go. You no go balance me back. Eh? Balance me my phone. Na when you notice say you send me 500K, I go balance you, and that, before I go balance you sef, me and you go to ourselves. If na you, na wetin you go do? Well, wetin you talk now na actually experience wey don do me for real, those kind thing. But if to say as the 500K dey drop, I no be person wey dey carry person money, so I go just kukuma call you, carry the money give you. I no dey give am 450, take 50, abi you go, Na I go carry my this thing na, my 50K na. But you wetin you give am for the first time na 100K. They come say wetin go pay you na 50 because he said no get money. I go carry the money from there, carry money give am. I no dey do those one. I go return the money, the remaining money to you and take my own money. How much you go collect from there? I go take my 100,000 naira. After I no stress you. At least you will compensate me at least with 50,000 naira. I will collect 150 and give you 350, the remaining. I have to send the remaining 450 for you now. Wetin you give am na 100K o. Na 100K na, I will send the 450 now. Get money. They say no get money. He tell me say, omo, one day I will eat the money o. I go eat am, I no go give anything. Do you know why I will eat it? Because he lie. You understand? Abi, I didn't mean say he no lie for me. That one go be a different case altogether. I will tamper justice with mercy. But this one, you say he lie. Man, you no go see Shingwan. No, I collect what is rightly belongs to me. Because I believe strongly that when I eat something that doesn't belong to me, it's a curse on my own personality and my future generation. That's why I have to maintain godly integrity. Okay, thank you, boss. Because of future occurrence. Nga m ebe m ewere 100,000 nye gị balance gị. Eh. After the stress, you no stress you. No problem, I go collect my 100,000. You no go even see me for Nigeria again. I go just pack the money, go outside country, go live. Pack the money, go outside country, go stay. No, give am back. You no go even see me. So you get that kind money, come dey give me 50K, come dey quarrel with my money, shey. I no dey shout on you. Okwu achị ya. Ana enwezi biko. Una hear the result, the result. Thank you for watching that segment. Una see reply, the reply shock me sef. Me wey think say I be bad guy, rude guys. Very good guys with bad habits. Those people shock me well well o. But una no worry, yeah. Una just drop una own for this comment section. We go still drop another one. Visit Orient on 113, channel 113, abi? Channel 113 on Star Times. You go see more video, more news, happening things, things wey dey happen. You go see am there. Like and subscribe, nothing dey. Hello, and thanks for watching. If you enjoyed this episode, why not subscribe? And while you're here, you might as well keep watching. We've got loads of episodes ready for you right here, right now. So come on, take your pick. The choice is yours.